minggu di akhirat. Silakan tamita dunia nyan, dunia nyan geutaniet untuk bangga akhirat. Dunia taniet untuk tamiyong akhirat. Silakan, hana masalah. Artinya, bèk lalé ngon dunia, bèk ibubudak ngon dunia, bèk ibubudak ngon harta. Bèk sampai maté tanyoe, ya, lagèe maté manok lam krong. Ya, maté manok lam krong, bayangkan, umpeuen kiri kanan. Ya, umpeuen kiri kanan tapi maté. Ya, lagèe ureueng peue rincung kiri kanan tapi bisa ipoh lé gob. Ya, meunan cit lé makanan di kiri kanan, harta teuh, tapi maté lam apoh-apoh, hana tapajoh makanan. Kiban hana tapajoh makanan, hana tapajoh sapeue lé, tapajoh bu hanjeuet keunong darah mamèh. Apalagi tajeuet di mamèh. Kemudian tapajoh masen hanjeuet keunong darah tinggi. Akhé pun ié leupie hanjeuet tajeuet. Ya, ié putéh hanjeuet tajeuet, nyoe ka bahaya. Ié putéh hanjeuet tajeuet, harta sép jai, tapi maté nyoe lam keuadaan deuek. Maté nyoe lam keuadaan apoh-apoh, hanjeuet tapajoh makanan. Nyoe lagèe ibarat ureueng bukon manok maté lam krong. Maka, tameulakèe bak Allah, rezeki nyang geubri lé Allah beubeureukat. Maka, ngon seuring-seuring tabaca surat Waqiah nyoe, nyang peurtama mudah rezeki, nyang keudua rezeki nyang geubri nyan beubeureukat. Artinya, rezeki nyang geubri nyan jeuet manfaat keu droe, keu donya dan manfaat keu akhirat. Manfaat keu aneuk teuh, manfaat kepada keluarga teuh, untuk dunia dan untuk akhirat. Dan ngon rezeki nyang geubri lé Allah nyan, geutanyoe han tuwoe kepada Allah. Ya, seumaken toe deungon Allah, nyoe kheueh nyang seubeunarnya, kaum muslimin sekalian, talakèe bak Allah Subhanahu wa Taala. Maka, tabiasakan oleh geutanyoe untuk talakèe jalan bak Allah, karena Allah Maha Mendengar. Ya, Allah geudeungoe doa hamba, "Ud'uni astajib lakum." Ya, doa olehmu aku terima, pasti aku terima. Sekian, mudah-mudahan bermanfaat. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum.